Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura n Kabylie News Télévision i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen. Surfut-aɣ kan imi nebda nxeddem des réglages le son. Akken teẓram, nesɛa aɣbel le son, acḥal-agi ttragliɣ-t, yettruḥu-yi, ixeṣṣer, ur ẓriɣ ara acuɣef. Est-ce que d ḥedd ttawilat dakini ifesden, ilaq ad t-beddleɣ? Ur ẓriɣ ara. Ɣef wayakini i ttragliɣ imi ara nebdu, axaṭer ttkukruɣ ad d-qeddmeɣ isallen ur ten-id-fehmem ara, ur tsellem ara. Ass-akini, ihi, akka twalam nuɣal-d diɣenni, ass-akini n wass n lḥedd, 5 décembre 2021, ad neqqim kra n tegnatin, ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec ɣef ddabex uḍar en général, ladɣa neɣ surtout, surtout la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ayen ideg i tettɛedday ussan-akini, ad d-nawi, nettabaɛ mkul ass d acu i d-yellan, ma yella-d kra s wudem unṣib, ma yella-d kra i nesla sya u sya, di les sources i tɛawinin i d-nettawi yemxalafen, da s tilifun, da di Facebook, da kul yiwet timsal, tiɛwinin qwant, taɣamsa diɣenni, ttɛawint, voilà. Donc, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran akken ad wen-id-awiɣ isallen n wass-agi. D acu kan, uqbel ad nkemmel akkagi, ma tzemrem, ttwaliɣ Ɛmer Salem ikcem-d yid-neɣ. Azul, Ɛmer. Ma tzemreḍ kan ad aɣ-id-tiniḍ ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar dinna. Ur bɣiɣ ara ad t-vérifiyeɣ daki, ma ulac ad d-iffeɣ double, ad d-iffeɣ double emploi. Donc, nniɣ-as ma tzemreḍ kan ad iyi-d-tiniḍ ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ama d kečč, ama d abɛaḍ nniḍen i d-ikecmen akka yid-neɣ, bac ad nebdu isallen yiwet yiwet, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi akkit ayen iceɣben la JSK, iceɣben diɣenni tilufa nniḍen, temɛict-nneɣ dakini di tmurt n Leqbayel, u diɣenni iɣeblan-nneɣ ama dakini ama anda nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, arrut-iyi-d kan s leǧwab ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata ar dinna ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, tanemmirt-ik Ɛmer, imi i ɣ-d-tenniḍ 5 sur 5, donc nezmer ad nkemmel leqdic-nneɣ n wass-akini n lḥedd 5 décembre 2021, ad d-nawi ɣef ukemmel i tettkemmil ass-akini terbaɛt n la JSK, neɣ snat trebbuyaɛ n la JSK, yiwet di Zeralda akked Ɛin Benyan, ma d tayeḍ dakini deg unnar umenzu n novembre, anda kul yiwet txeddem leqdic-is, des entraînements. Des entraînements, mais malheureusement, les entraînements akini, amer lebɣi ad d-ilint temliliyin. D acu kan, tura, timlilit n yiḍelli, donc la sixième journée, ur d-telli ara gar la JSK akked l'US Biskra, axaṭer tili ass-akini ad turar timlilit tuɣalin akked la CAF, ur d-telli ara, donc tettwawexxer, mazal ur d-fiksin ara la date exacte ara d-yilin, imahat le 20, imahat le 19, imahat le 25, ur neẓri ara, mazal ad d-ibin akka zdat-neɣ, ad d-inin i lweqt ara turar timlilit-agi n la CAF. Mais en attendant, xas akka tettheggi la JSK, txeddem les entraînements, timliliyin nniḍen, déjà tesɛa tin n la JS Saoura. La JS Saoura dɣa Uqbel ad nkemmel lehdur akkit, ass-agi turar timlilit-ines tuɣalin n la Coupe de la CAF i terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac. Lmeɛna-s dihin texṣer-d 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n wulawen n Hawks neɣ les Hearts of Oaks n le Ghana, texṣer dihin 2 yiswiyen ɣer ulac, d akini terbeḥ s 4 yiswiyen ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan tura nettat tɛedda ɣer la phase des groupes. Donc ad tekcem di le groupe, ad xedmen bien sûr un tirage au sort. Neḍmeɛ la JSK bien sûr ula d nettat ad tɛeddi ɣer la phase des groupes akini, bac ad d-tiki ula d nettat di ḥedd les groupes, généralement xeddmen waxila rebɛa les groupes, ma cfiɣ akken i tɛedda uqbel. Donc voilà, terbeḥ donc la JS Saoura, tɛedda. Tura bien sûr la JSK di tama-s tettraǧu temlilit akkin n la CAF, u diɣenni tettraǧu tin n Biskra. Biskra diɣenni iweqet ara d-tili, snat temlilin déjà en retard, u rnu-yas tanemhalt n la JSK tebɣa ad twexxer timlilit n l'USMA. L'USMA ara d-yilin normalement ass n 10 décembre akini, dihna deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, teṭleb la JSK, teḍmeɛ ad tt-wexxren i tikkelt nniḍen, meɛna iweqet am nettat am temlilit n la JS Saoura. Donc timliliyin ad ttwexxirent, lweqt ideg tilɣuɣa tetteddu tettaẓ ar zdat, ur neẓri ara anda ara tessiweḍ diɣenni taluft-agi n la JSK, imi ara d-ɣlint f uqerruy-is timliliyin yettwawexxren, tlata neɣ rebɛa, rnu-yas tin n la CAF, ça va faire quatre, akka wen-t-id-nniɣ dihina, un match en retard peut en cacher un autre, am tinna les trains, un train peut en cacher un autre, ur neẓri ara ar wanda ara teffeɣ. Donc c'est un vrai problème les matchs en retard akini tura. Est-ce que tarbaɛt n la JSK normalement tesɛa snat trebbuyaɛ, xas ur tetturar ara tin n l'USMA, imahat tarbaɛt akini i yettpreparin dihina di Ɛin Benyan, meɛna tesɛa tarbaɛt nniḍen, yernu d wid i d-rekrutin melmi, est-ce que tezmer ad turar akkagi nettat contre l'USMA? Ur neẓri ara. C'est un choix à faire. Est-ce que ad texdem la direction n la JSK neɣ xaṭi? Neẓra kan deg yiwen l'entretien i yexdem Yazid Yarican, aselway n la JSK, iḍelli i d-yeffɣen di Compétition, neɣ di Le Buteur waqila, di Le Buteur, yenna-d belli ḍelben ad tettwawexxer temlilit akini n l'USMA, meɛna ma ferḍen-d fell-aneɣ ad tt-nurar, ad tt-nurar. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Qwant, voilà, qwant tlufa, qwan les matchs, i lweqt ideg tarbaɛt akka tettwalim d akini ttheggin, ama d akini di Tizi Wezzu, ama dihina di tama n, donc di Ɛin Benyan, ttheggin yimyuraren akka ten-id-tettwalim d akini d ttṣawer i d-tessufeɣ ass-akini terbaɛt n la JSK, la communication n la JSK, ttṣawer akini anda i d-tbeggen belli yella-d leqdic akka tettwalim imyuraren n la JSK. Donc yella leqdic, yettkemmil leqdic ɣef di terbaɛt n la JSK, ama d akini, ama dihina di Zeralda, di Ɛin Benyan. Zeralda, c'est un lieu de confinement. Ttwaḥejben dinna imyuraren n la JSK, ḥejben-ten waqila ad kemmlen ma wwḍen 10 ayyam. Ur neẓri ara tura amek, mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Ass-akini di la page Facebook n la JSK, ulac d acu i d-yeffɣen, d tasusmit di ṣṣbeḥ am d tameddit, il n'y a rien. Teqqim kan s yiwet, une vidéo i d-ssufɣen anda i d-beggnen belli tarbaɛt tettheggi iman-is, txeddem les entraînements. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi ɣef la préparation n la JSK. Snat trebbuyaɛ, yiwet dagini, tayeḍ di Lezzayer. C'est vraiment un cas spécial i d-yeḍra i la JSK, i tikkelt tamezwarut i d-yeḍra i terbaɛt n tmurt n Lezzayer, yeḍra-d ɛla ǧal le Covid akini, aṭṭan akini i yettnernan mkul ass, i yettaṭṭafen timura, ikecmen akk timura. Donc, bac ad ḥadren ama d les joueurs, ama d le public, ama d wiyiḍ, ilaq ad respectin les mesures akini de confinement. Akken teẓram, le confinement akini mačči kan d imyuraren i ḥejben, ḥejben ula d ineɣmasen, ineɣmasen yeddan ar dihina, ula d nutni aten-ad blokin deg usensi di Ziralda. Au moins les joueurs tteffɣen akkagi, ttruḥun ar unad, ma d ineɣmasen, widak-nni normalement ur tteffɣen ara, ḥaca ma ddan ad walin les entraînements. Ur neẓri ara comment ça se passe dihina, ur nwala ara akka reportage ɣef leḥwayeǧ akini, ɣef wid yeddan, même wid inehṛen timesrifegt i yeddan, un vol spécial, mais widak-nni ula d nutni normalement ttwaḥejben dihina di Ziralda. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi. Mazal nettkemmil ɣef kra n tlufa, qqimet-d yid-neɣ. Xas akken imḍebbren n la JSK qqaren-d belli xeddmen ayen mi zemren, ayen ilaqen bac ad sselḥun tarbaɛt akini, bac ad xedmen ttawilat i terbaɛt ad teddu, meɛna tteffɣen-d yir isallen, ad t-id-iniɣ, yir isallen i d-itteffɣen, i d-yekkaten, i d-yessekcamen ccekuk, am temsalt n Buɛaliya. Buɛaliya, vraiment, Kusayla Buɛaliya, c'est vraiment un cas, yeqqel un cas typique. Kra n wussan kan uqbel ad iruḥ ar dihina ad idawi deg yiwen sbiṭar umi qqaren Asbiṭar dihina di Lqaṭar, teffeɣ-d ḍeǧǧa ayen ad heddren fell-as belli ataya la direction n la JSK teǧǧa-t, la FAF teǧǧa-t, semḥen akk deg-s, yeblisi, ilaq ad idawi, meɛna ulac. Ruḥen même yiwet n terbaɛt tebɣa ad tejmeɛ idrimen s yisem-is di tmura n berra, mačči dagi di Lezzayer, walaɣ un live anda bɣan ad lansin l'opération, mais azekka-nni yeḥbes kulci, ay xaṭer ad yili mahat ur qbilen ara ad d-yili wayakini s yisem n Kusayla Buɛaliya. Dɣa kra kan n wussan, iruḥ, yedda d l'équipe nationale des locaux, yewweḍ ar dihina, yekcem ar sbiṭar, yexdem l'opération, kulci iɛedda akken iwata. Mazal widak-nni, les spécialistes de l'intox, ssufɣen-d fell-as diɣenni, ataya ǧǧan-t, et cetera, et cetera. Ami ass-akini yeffeɣ-d un démenti sɣur Sakuya, akka i d-tettwalim dakini, Buɛaliya di la page Facebook-ines yerra-d mebla lehdur, ha-t-an d acu i d-yenna, yenna-d ayen akk i d-itteffɣen ama i les journaux, ama i les réseaux sociaux, fell-i d lekdeb, ur ṣeḥḥa ara. Yenna-d nekk aql-i bien, bien pris, je vais bien, et bien pris en charge, soit avec la FAF neɣ le club. Merci. Ha-t-ah yerra-d awal akini. Donc, neḍmeɛ tura imahat ad teḥbes lhedra. Ula akkenni, iḥudd Rebbi yerza l'animateur spécial, l'animateur principal, i bɣiɣ ad d-iniɣ, l'émission-nni 100% foot, di Lheddaf, tiliẓri Lheddaf, yerza ɣer dihina, ɣer le Qatar, donc mebla ccek bac akkenni imahat ad ikuvri la coupe arabe de FIFA, puisque deg yiwen umkan yerza ɣer sbiṭar, yerza ɣer sbiṭar, akka d-tettwalim dakini di tteswira-yakini, l'animateur principal n 100% foot, yesteqsa-d Buɛaliya, wwin-d ttṣawer d ṣṣut, ttṣawer d ṣṣut i d-yewwi, donc l'animateur principal akini n 100% foot, yesteqsa-d Buɛaliya, Buɛaliya yenna-d kulci yetteddu akken iwata, yenna-d belli imḍebbren n la JSK ssawalen-as-id bac ad ẓren lḥala-ines, ma ur t-ixuṣṣ wara, kulci yetteddu akken iwata. Voilà le mal, les réseaux sociaux, anda ad ssekren ad rewlen, d acu lfayda n lekdeb? Iwacu lekdeb? Tura ma yella wayen yellan iṣeḥḥan, ulac fell-as ad t-id-awint les pages, les réseaux sociaux, neɣ les journalistes, akken yebɣu yili lḥal, ad t-id-awin, ulac fell-as, d lɛali, au contraire. Mi ticki d lekdeb ad teskiddbeḍ, parce que tesɛiḍ un adversaire, c'est pas glorieux, c'est pas honnête, ad t-id-nini s trumit, c'est pas glorieux. D lɛib, d lɛib lekdeb. Ulac, Rebbi yettsemmiḥ kullec, ḥaca lekdeb. Voilà, lekdeb ur t-yettsemmiḥ ara. Axaṭer lekdeb ur tezmireḍ ara ad t-tripariḍ. Une fois iruḥ, ad ileḥḥu, ileḥḥu am waman, ur tezmireḍ ara ad ten-id-terreḍ ar deffir. Alors, wid yeskiddiben, neḍmeɛ ad ḥebsen lekdeb-nsen, axaṭer bezzaf akkagi. Voilà, l'exemple n Buɛaliya d sakini. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi isallen nniḍen sya u sya. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, balak kan nebɣa ad ken-id-nxebber quand même ɣef uselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, yettheggi akken ad yexdem ɛla ḥsab kra n les réseaux i neẓra quand même ils sont sérieux, ad yexdem une sorte de conférence de presse sur internet, semman-as virtuel, ulac une conférence de presse. Donc, normalement, une conférence de presse par visioconférence, neɣ semmi-as akken k-yeɛǧeb, mais virtuel, virtuel meḥsub ur tṣeḥḥa ara. Lmuhim, ssufɣen-d akka i d-tettwalim dakini belli ass, voilà, anda-t, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ ad d-afeɣ anda akkenni, voilà, d takini, Crif Mellal, donc, ad yexdem une conférence de presse, akka i d-tettwalim dakini, conférence de presse Crif Mellal, anda ad d-iprésenter le bilan sportif et financier i yexdem ɣef uqerruy n la JSK. Ass n ssebt 11 décembre ɣef 8 n yiḍ, heure d'Alger, heure d'Alger, heure d'Algérie. Maɛlic. Donc, c'est une conférence, win yebɣan ad d-yekki deg ineɣmasen, certainement, deg ineɣmasen, ils vont faire une sélection. Conférence de presse, arobase Taddart TV. Donc, icuba-yi-d Rebbi belli la conférence de presse akini ad tt-yexdem, ad texdem la chaîne-nni umi qqaren Taddart TV, ideg i d-iɛedda déjà uqbel, yewwi-d awal ɣef leqdic-ines, ɣef uqerruy n la JSK. Donc, ayakini, akka wen-id-nniɣ, ad d-yili ass n 11 décembre akini, ma tebɣam ad twalim d acu ara d-yini Crif Mellal, lweqt-agi, la direction n la JSK teccarj-it ɣef les dettes, ɣef aṭas, aṭas icetkay fell-as, ɣef la gestion-ines i d-yeǧǧa ar deffir, tamsalt n Zelfani akked umɛawen-ines, tamsalt diɣenni n, amek i s-qqaren, Denis Lavagne, aṭas qqaren-d diɣenni, wwin-d awal ɣef wayakini Yazid Yarican, yenna-d, mačči ḥaca netta, imḍebbren n la JSK, nnan-ak aṭas n ṭṭalabat i d-yeǧǧa, aṭas n wid i yeṭṭalaben ad ttwaxellṣen, d ayen, ayakini akkit, c'est un vrai problème pour la gestion de la JSK. D acu ara d-yerr ɣef wayakini, d acu yessawḍen lḥal ar wayakini, bac ad yessiweḍ l'endettement. Tura ticki yella l'endettement fiscal, parafiscal, mačči ḥaca la JSK i ten-yesɛan, ur xellṣen ara les impôts, ur xellṣen ara les cotisations sociales, les assurances, meɛna ayen yeɛnan nniḍen, amek i yessaweḍ la JSK, aṭas n wid i s-yettalsen idrimen, acu ur ttwaxellṣen ara, les joueurs aṭas ur ttwaxellṣen ara diɣenni. Tura ur neẓra ma régularisé-n neɣ xaṭi, llan wid iruḥen ar la CRL, llan wid iruḥen kul yiwen ɣer wanda yessaweḍ bac ad d-yawi leḥquq-is, llan wid isemmḥen bac ad ruḥen, ad ten-libérin. Donc, ur neẓra ara ma ad d-yawi awal akkit ɣef wayakini Crif Mellal, donc, parce que conférence de presse, ur ẓriɣ ara ma yesɛa lḥeqq tura, puisqu'il n'est pas à la tête de la JSK, ma yesɛa lḥeqq ad yexdem une conférence de presse dakini public deg winnat, sur internet, ça peut se faire, mais dakini, icuba-yi-d Rebbi, ilaq ad yesɛu une qualité pour faire une conférence de presse, axaṭer il faut demander des autorisations i leḥwayeǧ-akini, mačči mulac menwala ad iruḥ ad ixdem une conférence de presse, ilaq ad yesɛu un statut. Ici, yezmer ad yexdem la conférence de presse. Voilà, donc, ad tili la conférence de presse, akken ur tt-id-sɛeddi une deuxième fois, la conférence de presse n Crif Mellal, akka d-tettwalim dakini, voilà. Ad d-tili ass n ssebt, conférence de presse sur internet, hein. Donc, ad d-iprésenter bilan sportif et financier ass n ssebt 11 décembre ɣef 8 n yiḍ, heure d'Alger. Donc, bla ccek ur d-nnan ara exactement anda ara d-tɛeddi la conférence de presse-agi, ma ad yili un live neɣ xaṭi, ur d-nnan ara ma ad yili un live. Icuba-yi-d Rebbi, imi walaɣ dihina Taddart TV, d nettat ara, qui va recevoir les demandes n wid ara iparticipin, icuba-yi-d Rebbi di la chaîne-nni umi qqaren Taddart TV. Voilà, ma tebɣam ad twalim d acu ara d-yini Crif Mellal, ass n 11 décembre akini ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam ad twalim, nekkini xebbreɣ-ken-id, zzman xebbreɣ-d ɣef Yarican, ɣlin-d fell-i, nnan-ak ayen akk ara t-id-taddreḍ, nekkni nxeddem, ma nesla kra, ad wen-t-id-nessiweḍ, umbeɛd ḍebbret iqerray-nwen, les prises de position, wa ad yeddu d wa neɣ ad yeddu d wa, winna mačči d ccɣel-iw. Nettkemmil. Ad nɛeddi ar isallen sya u sya i d-nḥawec ass-agi diɣenni, d ayen yeɛnan akka d-tettwalim le Covid di tmurt-nneɣ i yennernan gar yiḍelli d wass-a s 192 imuḍan ijdiden i yeṭṭef waṭṭan-agi n le Covid, 101 atnad ḥlan, lḥemdullah, u ad icfu Rebbi wiyiḍ yuḍnen, 16 kecmen en réanimation, sebɛa wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, voilà, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nettkemmil. Mazal ageffur, mazal ageffur, mazal adfel, mazal, mazal ṣṣambafa, tagnawt attan ur teǧǧi ara, ur ɣ-teǧǧi ara, ula d nekk je suis concerné, bac ad nruḥ ad nelqeḍ azemmur, ad nelqeḍ azemmur. Aseggas-akini llan imekwan anda yuru mliḥ uzemmur, yella wanda ur yuriw ara, yella wanda ruḥent tzemrin. Donc nettraǧu ad yeḥbes, ad yeḥbes ugeffur-akini yettezzin, lḥala n tegnawt ça va pas, mazal adfel ass-akini ahat ad yewwet yili tamiwin ɛlayen n kter 800 lmitrat. Donc mazal azemmur ad nerǧu. D acu kan, sliɣ ass-akini akken iɛedda lḥamu d ameqqran deg unebdu-yakini, iṭewwel akkenni ami yečča ula d lexrif, lḥamu-nni iḍur la production, ɛla ḥsab lexbarat i yi-d-yewwḍen, qqaren-d belli azemmur ur d-yettak ara une bonne production. Yiwen yenna-yi-d aqenḍar yettak-d 10 litrat n zzit, drus, drus. Donc ur neẓri ara imahat d tama-nni kan i f-iyi-d-yeḥka, ur tt-id-qqareɣ ara, c'est pas la peine. Mais neḍmeɛ imahat tamiwin nniḍen ad yili uzemmur ad d-ifk une meilleure production. 10 litrat i uqenḍar drus. Ncallah ad d-ifk Rebbi kter n waya di tamiwin nniḍen. Nettkemmil. Imi d-newwi ɣef ugeffur, xas azemmur iḍurr-it cwiya lḥamu-nni iɛeddan deg unebdu-yakini, meɛna ageffur i d-yeqqlen yewwi-d yid-s lxir, ladɣa akka d-tettwalim di lbaraj n Taksabt i d-yuɣalen yettɛemmir, ttuɣalen-d waman ɣer daxel n le barrage n Taksabt, d lɛali, d ayen ara yessiwḍen ar zdat, bien sûr, ma yeččur mliḥ, yiwen useggas yeččur am mi yenfel, am mi yenfel, qqlen ttserriḥen, ttḍeggiren aman deg-s, axaṭer yeččur, mulac ad yeṭṭerḍeq. Neḍmeɛ ad d-yuɣal akkenni lḥala am tinna anda ad qwun waman, ladɣa imi yewwet wedfel. Nettkemmil. Ad nuɣal ɣer la JSK, meɛna ad nuɣal ɣer la revue de presse. La revue de presse ass-akini, ayen d-yerran lwelha d awal i d-yewwi Dduxa. Donc akka t-id-tettwalim dakini à la une n compétition, akka tettwalim les vérités de Dduxa. Les vérités de Dduxa, d yiwet la page complète n compétition, yewwi-d awal, yewwi-d awal ɣef leqdic-is di la JSK. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ l'essentiel, une page complète, un entretien, une page complète. Faux, mon salaire n'est pas de 300 millions. Donc dakini Dduxa, akka d-tettwalim, yenna-d d lekdeb ayen i d-ssufuɣen, i d-yeqqaren belli nekkini aql-i ttaɣeɣ 300 melyun i ccher, yenna-d c'est faux, akka t-id-tettwalim dakini. Faux, mon salaire n'est pas de 300 millions. Yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen, leqdic-is dakini di la JSK. Tamezwarut, voilà, ha-t-ah d acu i d-yenna ɣef temsalt le salaire-ines. Yenna-d si je voulais de l'argent, yenna-d amer bɣiɣ idrimen, tili ad stenyiɣ i CRB neɣ di Lmuludya n Lezzayer, imi d snat trebbuyaɛ ur yebɛiden ara f uxxam-iw, chez moi. Yenna-d rziɣ ɣer la JSK ay axaṭer bac ad fkeɣ l'expérience-inu i le groupe i tesɛa la JSK, les gardiens. Yenna-d diɣenni sɛiɣ des souvenirs lɛali asmi ɛeddaɣ di la JSK. Yenna-d uɣaleɣ-d, imi d-uɣaleɣ ur d-uɣaleɣ ara ɛla ǧal n yidrimen. Yenna-d, yerna yenna belli amer bɣiɣ idrimen, nekki, ayen yeɛnan idrimen, rebḥeɣ di l'Arabie Saoudite anda ttwaxellaṣeɣ 900 000 dollars deg useggas. Donc, yenna-d urareɣ 4 snin dihina, yenna-d d ayen i yi-yeǧǧan tura xedmeɣ l'avenir-inu, yenna-d la carrière-inu attan deffir-i, yenna-d ma lliɣ daki la JSK, mačči ɣef yidrimen. Voilà d acu i d-yenna Dduxa ass-akini di compétition. Ɣef leqdic-is di la JSK, yenna-d ur stenyaɣ ara la licence bac ad tturareɣ daymen comme titulaire. Yenna-d d le meilleur ara yuraren, u aneggaru, awal aneggaru d asleɣmay ara t-id-yefken, c'est-à-dire melmi s-nnan ad yelɛeb, ad yurar, ad yurar, melmi s-nnan ur yetturar ara, ur yetturar ara. Yerna-d dakini diɣenni yehder-d ɣef le groupe, yehder-d ɣef le groupe, yenna-d belli évidemment mačči i sin les matchs neɣ tlata ara nessiweḍ ad nesɛu une cohésion neɣ nos automatismes. Yenna-d nesɛa un bon groupe, les supporters doivent croire en leur équipe, on fera tout pour être à la hauteur de leurs attentes. Hata d acu i d-yenna donc Mass Dduxa. Di taggara, voilà, ça me dérange i d-issawalen akka tura. Voilà l'essentiel n wayen i d-yenna Dduxa ass-akini di compétition, i l'entretien-akini i d-yesxedmen, i yexdem netta akk deg compétition Dduxa. Voilà d acu i d-yenna. D acu nniḍen, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmil, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil. Qqimet-d yid-neɣ. Bɣiɣ tura ad d-nawi yiwet n tiɣri, gren-tt-id di les réseaux sociaux ɣef yiwen uqcic i d-tettwalim akka dakini, afus deg ufus, ad yuɣal usirem i usirem. Voilà, ma tebɣam ad tɛiwnem aqcic-akini i yuḍnen, i yuḥwaǧen afus n lemɛawna akk n wid i zemren ad t-ɛiwnen. Teffeɣ-d ass-akini même une, amek i s-qqaren, une vidéo di la page, yiwet la page Facebook. Nniɣ-as ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, ad teslem i tiɣri-yakini i d-gren bac ad d-tili lemɛawna n uqcic-akini amecṭuḥ, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Alors, ad s-id-nsel lwaḥid, ma tebɣam ad as-id-teslem d acu i d-yenna awal baba-s, bac akkenni ad d-tili lemɛawna, ad s-nsel d acu i d-yenna baba-s. Leḥbab semɛin, azul merra fell-awen. Akka mkul tikkelt aɣ-d-sawalen watmaten-nneɣ i wakken ad ten-nɛiwen. Tikkelt-agi d yiwen umdan i d-yusan deg taddart n Genzat, i d-izgan deg la commune n Ginduz, la daïra n Yiɣil Ɛli. Argaz-agi tettwalim akka tura en face-iw, atan yesɛa mmi-s d amuḍin, ur yezmir ara ad t-idawi, dɣa d ayen i t-iǧǧan i d-isiwel i wakken ad d-isɛeddi tiɣri n daglet. A gma-tneɣ, tizwar i k-d-iniɣ ɛeslama-k, tzemreḍ ad tqeddmeḍ iman-ik, u ad aɣ-d-tiniḍ d acu akka i ihelken mmi-k. Bon, tazwara ad wen-d-nini azul fell-awen, ɛeslama-nwen akkit. Dɣa ad wen-d-greɣ tiɣri i mmi-agi Sirem d amuḍin. Bon, yesɛa lehlak, un kyste. Deg wasmi i t-id-yewwi deg tɛebbuḍt n yemma-s, tmira deg tɛebbuḍt n yemma-s i t-id-yewwi. Alors, dawaɣ-t-agi deg Lezzayer, wwiɣ-t ar Lezzayer, ar Tizi Wezzu. Ttma ulac akkit la réponse-agi, ttma ur s-txeddem ni ddwa ni walu. Alors, yewweḍ-d ttma wanda wass-n, kif deg 2018, d adawi mi 2021. Yewweḍ-d wass, ttma xmas lekwaɣeḍ ar din ar l'Espagne. Umbeɛd xmas akk lekwaɣeḍ i ilaqen, l'IRM, les radios, les scanners, kullec. Dfeɛ-asen-t ar dinna, qeblen-iyi-d, ttma fkan-iyi-d l'OK belli ad ten-opérer dinna, d'accord, bien akk lḥala. Umbeɛd-nni, demanden-iyi-d la somme, win umi zmireɣ ara nekkini. Acḥal-itt? La somme-agi, demanden-iyi-d 500 melyun, fkan-iyi-d 500 melyun, ttma yeɛni centimes. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttma d ayen yeɛnan ddwawi-ines kan. Atan fkan-iyi-d la facture, fkan la facture, lekwaɣeḍ, kulci yella. Mazal ay d-rnan la facture nniḍen, ttma ara yeṭṭes. Prise en charge-ines. Ttma acḥal ara yeqqim deg ussan din ad txelṣeḍ fell-as, lmakla-ines, kullec. Tagi-nni fkan-iyi-d juste la somme 500 melyun, d ayen yeɛnan ddwawi-ines. Adawi kan, adawi. Fkan-iyi-d la facture, sɛiɣ lekwaɣeḍ, sɛiɣ kullec. Alors, greɣ-awen tiɣri, win umi izemren i kra, ay iɛawen mmi-agi Sirem. Nekk d axeddam n ccehriya, neɣ d ayen umi zmireɣ ara. Ncallah, a gma, ad d-tafeḍ ad k-iɛawen. A gma-tneɣ, keččini tzemreḍ ad k-aɣ-d-tefkeḍ ttawil, amek i yezmer yiwen akka i ken-id-iɛawen? Ahat tesɛam lkunt, ahat. Nekni deg l'association n taddart, nxemmem-d ttawilat i wumi nezmer, soit des collaborations des associations n udewwar, soit d imezdaɣ en particulier. Nqeṣṣed, njemmeɛ-as-d, bon, en espèces akkagi, ufus ar ufus. Nebɣa ad s-nejmeɛ deg ubrid daɣen, neḍleb des autorités ad fkent l'autorisation, zeɛma ad s-nejmeɛ deg ubrid. Neqsed akk wid yessen, les industries, soit des eaux dagi neɣ ailleurs, neɣ. En même temps, llan imeddukal-nneɣ deg Fransa, lancen-as une cagnotte bac ad jemɛen cwiṭ dinna, d'ailleurs tedda cwiya. Tesɛam lkunt CCP daɣen? Yella lkunt CCP. Donc, yella lkunt CCP, tella la cagnotte. Voilà. Akka daɣen, ad nernu nekkni daɣen, ad d-nefk les numéros n dagla-nwen, ad t-id-nekteb, i wakken ad s-siwlen. Ixdem-d les numéros n téléphone, les fiches akkagi, iɛelleq-itent partout, yejmeɛ s les boîtes-agi deg tḥuna et tout. Ncallah, tura win yebɣan ad ixdem lxir, ncallah, ad t-yissin. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah. Akkagi, ncallah, tiɣri-nwen ad taweḍ. Ncallah, lmumnin akk slan-awen-d. Akka, voilà. Mimi, azul, azul, aslama, ça va? Isem-ik? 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 Ad idum Rebbi le sourire-agi, ncallah. Ncallah ad iḥlu, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Mes chers abonnés, deg leɛnaya-nwen, vous partagez la vidéo-agi, wakken ad teffeɣ. Akkagi, ilaq aqcic-agi ad t-nsellek, ilaq ara ad iɛic akka s lkist-agi. Parce que ma yeqqim akka lkist-agi, yezmer ad yuɣal autre chose. Rebbi lbaɛid. Akkagi, donc, pour éviter le pire, ilaq ad neɛreḍ au maximum ad nɛawen aqcic-agi. Nezmer ad t-nxemmem deg ufus n Rebbi subḥanahu. Ncallah, ncallah, ncallah ad t-icfu Rebbi. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Voilà, donc, teslam-d i tiɣri-akini, ad nɛiwed ad d-nesɛeddi numru anda tzemrem ad tɛiwnem, ma tebɣam ad tɛiwnem aqcic-akini akken ad yeḥlu, voilà, atnad numruwat dakini. Tzemrem ad tessiwlem, tilifun, bac ad twalim amek tzemrem ad tɛiwnem, ma terzum ar dinna, neɣ Donc, tettwalim uṭṭun n CCP dihina. Diɣenni 00 223 217, clé 36, akka d-yettbin dihina uṭṭun n tilifun, qqaren-as Amlu Sirem, 4 snin di leɛmer-is, n lǧiha n Genzat, Ayt Terzin n Bgayet, ad t-icfu Rebbi, voilà, ad t-icfu Rebbi d lɛali, ad t-tɛiwnem ula d nekkni, imi d-nnan ma tzemrem ad t-tpartajim, nenna-yas pourquoi pas, imi nwala di Facebook, lḥaqiqa newwi-d la vidéo-yakini di la page iwumi qqaren Iɣrem et ses environs. Iɣrem d tama n Weqbu, akken teẓram, d rrif n Weqbu, Iɣrem, juste à côté n Weqbu et ses environs, bien sûr. Ssneɣ à peu près la région-nni n Weqbu, Iɣrem. Donc, d lɛali ad d-tili lemɛawna i uqcic akkenni ad yeḥlu, ncallah, voilà, bon courage, u xlaṣ, d aya i nezmer ad t-id-nernu. Nettkemmil. Uqcic akkenni ad yeḥlu, ncallah. Ass-agi, di la page Facebook-inu, ssufɣeɣ-d yiwet tteswira, wwiɣ-tt-id anda nniḍen, normalement, c'est un partage, anda i d-nesmekta la nostalgie n zik, n les bouquins, akka i ten-neqqar imir, la bande dessinée, ur s-neqqar ara la bande dessinée, neqqar-as les bouquins. Les bouquins, donc, akka d-tettwalim dakini, d tteswira n yiwet gar les bandes dessinées i ileḥḥun zik, les années 70, 80, voilà, yella Blek le Roc. Donc, aṭas n yimdukal-inu, wa ɣriɣ yid-s, wa ssneɣ-t, i tt-id-ikumantin, Blek le Roc, le temps, lweqt-nni, Blek le Roc, llan aṭas n leḥwayeǧ, aṭas diɣenni les bandes dessinées yettsirkulin, cfiɣ gar-asent Kébir, Les Pieds Nickelés, Le Cavalier Inconnu, Zembla, Kim, aṭas, tigi akk neɣra-tent, nekkni neɣɣar zik la bande dessinée akked les romans, asmi d-wwḍen, asmi nessaweḍ nezmer ad nɣer les romans, neɣɣar akked James Hadley Chase, neɣɣar San Antonio, neɣɣar akked tikini, c'est de la nostalgie. Alors nniɣ-as, même l'émission, ad d-nejbed cwiya la nostalgie n Blek le Roc, akka tettwalim dakini. Blek le Roc, d yiwet la bande dessinée yelḥan des années et des années di lweqt-nni. S wayakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Waqila, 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 surfet-iyi. Ruḥ ad ḥebseɣ l'émission. Waqila, waqila ad nkemmel. Ad nkemmel kan bac ad d-nsel, surfet-iyi. Waqila ad nkemmel, aql-i uɣaleɣ-d, axaṭer ssawleɣ-id s tilelli, akka tura, tɛeṭṭleḍ a Tilelli, nekkni dayen. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, amek telliḍ? Aql-aɣ. Tessawleḍ zgelli, lweqt-nni ttakeɣ-d lexbarat, mi umbeɛd fukeɣ kan, fukeɣ kan, ffɣeɣ. Voilà. Aql-aɣ en direct, aya, kemmel, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? D acu d-tewwiḍ ass-agi d awal? D acu d-tewwiḍ ass-agi? Wwiɣ-d surtout les matchs en retard akkin n la JSK, tura tuɣal c'est une série. Teẓriḍ, tesɛa contre la JS Saoura. Tis snat tesɛa contre Biskra. Wikini llan. Rnu-yas win n la CAF, tlata. N la CAF. Rnu imḍebbren n la JSK bɣan diɣen ad d-yili un report le match n l'USMA. Est-ce que ayakini, d acu i twalaḍ deg-s? Nekkini ayen ttwaliɣ a Dda Muḥ, mačči d ayen yelhan. Xaṭer, oui, ad tmuqleḍ l'équipe ur tettprépari wara mliḥ physiquement, ulac. Oui. Rnu-yasen qqimen, acḥal ayagi qqimen, sṭugin akk ur lɛiben, ur xdimen les entraînements. Safi c'est difficile, wallah c'est difficile bac ad leɛben akk les matchs am wigi-agi, armi les matchs iweɛren. Oui, oui, oui. Ad tleɛbeḍ le premier d usawen, am tin isem-is n Ṣawra. Oui, c'est un vrai problème. Oui. Les matchs yeɛni weɛren akk, JSK walaɣ ara tezmer ad sen-tɛeddi akk wannect-agi. Oui. Parce que atnad ur préparin ara mliḥ. Oui. Surtout twala physiquement xuṣṣen. Xuṣṣen mačči am yilindi. Ilindi sɛan ṭṭrad acḥal i leɛben les matchs, mais quand même ttawin-d les résultats. Oui. Mais physiquement bien qwan. Mais aseggas-agi ur walaɣ ara, yewɛer, yewɛer, c'est difficile bac ad leɛben akk les matchs am wigi-agi. Am la Coupe d'Afrique. C'est-à-dire que ma qwan tura, qwan, c'est un vrai problème. Bien sûr, problème les joueurs, surtout ma kemmlen akked l'entraîneur ara, mais les blessures, ma ad ilin les blessures, ad ilin, yewɛer, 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 a Dda Muḥ, ẓer amek ara sebsen taswiɛt. Ncallah ad ruḥen kan s ttawil cwiya cwiya, anda awḍen din. D aya ara d-nini. Voilà. Ncallah. Normalement, la fédération ad twali amek ad tprogrammi, mačči, yewɛer, axaṭer kan tura ur sṭugin ara deg winat deg Ziralda acḥal ayagi, normalement xerṣum ma leɛben match. Oui. Xerṣum leɛb win n ssmana-agi iɛeddan. Acḥal ayagi kan ur qqimen, ur lɛiben ara, ur kemmlen match n la Coupe d'Afrique ad t-leɛben, ur lɛiben dagi. Safi, ḥebsen akk, kulci yeḥbes, tura après ad démarrer, txemmeḍ-asen démarrer f tikkelt. Ah, c'est très difficile akk, yewɛer mliḥ. Mario, c'est dommage. C'est un problème, oui, oui. Akken i nettwali, akken i nettwali akk JSK, ma ticulal akk annect-agi akk. Normalement, mačči akk. I kemm tetqellqeḍ fell-as neɣ tezmer yeɛni ad tefk iman-is? Aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ, ma neggan. Wallah, ar yettruḥu fell-aneɣ yiḍes. Voilà. Oui. Wallah, a Dda Muḥ, ad d-takiḍ, ad d-temmektayeḍ akk lsiri-agi yellan akka yakk, d mi d-bdan akka, i d-usan akka ijdiden-agi, wallah, a sidi, ma neggan. Wallah. Oui. Tuɣaḍ JSK, tuɣaḍ yisem-is. Tura, acu ara nexdem? Ncallah ad d-afen tifrat, d aya ara d-nini, ad d-afen tifrat kan, d aya, axaṭer atan anda i tetteddu akka yewɛer mliḥ, mačči cwiṭ. Oui. Rnu-yas iɣeblan akkin-i deg idrimen, atan winna, iɣeblan n tedrimt, la direction, atnad, ur ẓriɣ ara akk amek, wa yeqqar ad ruḥeɣ, ad yettixer, wa yeqqar akka, wa yeqqar akka. Non, wakini, ur ttamen ara ayen i d-qqaren akka wakini. Tant que ur d-yeffiɣ ara kra d officiel, ur ttamen ara. Axaṭer llan kra, ssufuɣen-d, xaṭi, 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 xaṭi. Di leɛnaya-m. Ur d-ssufuɣ ara les rumeurs n yir isallen dakini. Xaṭi, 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 xaṭi. Non, non. Ur tent-id-nettawi ara nekkni tidak-nni. Wid iskiddiben ur ten-ntabaɛ ara nekkni. Voilà. Sliɣ ara yeɛni di nnuba-ik, ulac mi. Tant que ur d-yeffiɣ ara, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ ma yella l'officiel, ruḥ-d ɣur-neɣ ad twalim l'officiel. Menɣir ayen ur d-newwi ara officiel, ur nniḍen ar d lekdeb. Ad awen-id-iniɣ d ṣṣeḥ, yeɛni wid i d-ittabaɛen ur ẓriɣ ara tura ma bɣan ad ṭṭfen i ṣṣeḥ neɣ zemreɣ ad skiddibeɣ bac ad iyi-ttabaɛen aṭas. Non, non, xaṭi. Skiddibeɣ, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ma Awi-d kan tidet, tidet. Voilà, tidet kan, tidet kan i d ṣṣeḥ. D win kan d ṣṣeḥ. Tanemmirt. Tidet akk i d ṣṣeḥ. Tura, ncallah, awer yili akk wannect-agi, xaṭer atan, parce que truḥ di le moment-agi yewɛer. Oui. Ad teǧǧeḍ l'équipe akka, ur ilaq ara. Ncallah ad kemmlen ad d-afen tifrat, d aya ara d-nini, afus d ufus akk, ama les supporters, ama d les dirigeants-agi. Ad muqlen amek ara xedmen. Oui. Ncallah ad ɛeddin ccedda, akken qqaren, ad tixfif, ad tuɣal ad tixfif, ncallah. Ncallah. Tanemmirt, Tilelli. Buɛaliya, a Dda Muḥ, ça va, yuɣal-d? Ça va, mazal ur d-yuɣal ara. Mazal ad ikemmel dihina, amek i s-qqaren, Non, ma yusa-d ar Alger. Xaṭi, dihina ara yexdem la rééducation, ad yeqqim waḥed n ccher dihina. Ad yeqqim. Safi, mazal ur d-ittas ara. Ah oui, ad yexdem la rééducation dihina pendant un mois, umbeɛd ad d-yuɣal. Voilà. Mais l'opération tenǧeḥ, ncallah, ça va. Tenǧeḥ, normalement tenǧeḥ. U netta yenna-t-id, ruḥ ad twaliḍ ar Lheddaf TV, ad twaliḍ ihder-d, yesteqsa-t-id l'animateur principal de l'émission-nni 100% foot, ẓriɣ amek i s-qqaren, Buḥenkak neɣ amek i s-qqaren, Ah, wala Redwan. Redwan, voilà. D netta i t-id-yesteqsan, axaṭer netta yerza ar dihina bac ad d-yawi les reportages ɣef l'équipe nationale des locaux. Voilà, ça, en même temps, il profite, c'est ça le professionnalisme, il profite, iruḥ ad d-yesteqsi Buɛaliya. Et puis, voilà, hi tadwilt-agi, ad twaliɣ. Voilà, d wakini, donc, il a rassuré tout le monde, niqal ssufɣen-d fell-as, ǧǧan-t, et cetera, et cetera. Yenna-yas, nekk aql-i ça va, je suis bien pris en charge, ama la FAF, ama la JSK, xeddmen lwaǧeb-nsen pour le moment. Ayen ad, pour le moment, c'est bon. Voilà. Ncallah. Allez. Yuɣal s lɛejla, neḥwaǧ. Ncallah. Ncallah, oui, d aqcic lɛali, c'est un très bon joueur. Yiwen ujewwar, ulac akk ajewwar-nni am Dda Muḥemmed. Ah ouais, c'est un très bon joueur, winna ad yuɣal. Ncallah, ncallah ad yeḥlu, ad yuɣal c'est un grand joueur. Ncallah, nekk ad k-d-iniɣ awal, a Dda Muḥ, Buɛaliya, ttwaliɣ deuxième Messi. Ncallah, ncallah, pourquoi pas. Wallah, deuxième Messi, wallah, deuxième Messi. Anda teẓriḍ, yezmer lḥal. Yelɛeb mliḥ. Yezmer lḥal ad yuɣal c'est un grand joueur international, pourquoi pas. Ncallah. Wallah, la JSK tesɛa les talents, Allah ibarek. Wallah, ilaq-asen kan cwiya lɛinaya, akkagi. Oui. Ncallah, ncallah. Neqqar les moyens, cwiya les moyens, cwiya, wallah, nesɛa les joueurs, qerba nesɛa. Ncallah, ncallah. Ncallah ad naf attaque lɛali. Ay ad nini. Eh ben, très bien. Tanemmirt-im, a Tilelli. Xaṭer nxuṣṣ attaque kan. Ih, akka Dda Muḥ, aya. Ɛla xir. Aya. Tirga lɛali, ncallah, ṣaḥit a Dda Muḥ. Ṣaḥ, merci. Tawi-aɣ-d kan ihi isallen n ṣṣeḥ. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Nekk ur zmireɣ ad d-awiɣ lekdeb. Ayen ur lliɣ ara, je suis sûr belli iṣeḥḥa usali-nni ur t-id-ttawiɣ ara. Voilà. La vérité, ṣṣeḥ. Eh, neɣ au moins, nekkini amek i xeddmeɣ, le journalisme, c'est ça. Ticki ara d-tawiḍ asali, ya ad t-id-tawiḍ, c'est une information tṣeḥḥa, tṣeḥḥa, donc keččini, d kečč i tt-id-yewwin, tṣeḥḥaḍ fell-as. Ya ad tt-id-tawiḍ i teɛwint iṣeḥḥan. Ilaq ad tessuriḍ lḥaǧa. Voilà, ma tewwiḍ-d asali di teɛwint iṣeḥḥan, xas yeffeɣ-d ur iṣeḥḥa ara usali-nni, mi d taɛwint-nni iṣeḥḥan i k-t-id-yefkan, donc ad tili cwiya la responsabilité fell-as. Nekkini ttawiɣ-d i teɛwinin iṣeḥḥan. Voilà, ticki, Ad k-iɛin Rebbi, ad k-iɛin Rebbi a Dda Muḥ, ncallah. Ttawiɣ-d kan ayen iṣeḥḥan. Bonne nuit, ṣaḥit. Tanemmirt-im, aya, bonne nuit. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt i Tilelli, donc, i ɣ-d-issawlen di Bwira, sidi, tanemmirt-im, d taḥbibt n tedwilt, tettawi-d daymen son point de vue ɣef wayen d-iḍerrun. Niqal nruḥ ad nefteḥ, ad neɣleq le direct. Taggara neqqel-d. Ad nini, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna i tikkelt nniḍen. Ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.